Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Usfuriyah halaman 8, hikayah dari hadis 9. Hikayatun qawlu hikayatun ya ikhwani la taghtammu ala rizki. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun utawi iki iku ono cerita siji. Hikayatun utawi iki iku ono cerita siji, hikayah siji. Ya ikhwani he dulur ingsun. Ya ikhwani he sedulur ingsun, la taghtammu ojo susah sira kabeh. La taghtammu ojo susah sira kabeh. Ojo susah sira kabeh ala rizki ing ngatasé rizki. Wala yamnakum lan ojo nyegah ing sira kabeh apa rizkukum rizki sira kabeh nyegah anit taati saking taat. Anit taati ada saking taat bisa babi qaulihi taqaulillahi ta'ala kelawan sebab dawe Allah ta'ala. Kelawan sebab dawe Allah ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Nyatani daw wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ma min dabbatin lan ora ono wawnya waw ibtidaiyah. Wa ma min dabbatin ora ono utai gegremetan fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Wa ma min dabbatin ora ono utai gegremetan fil ardi kang tetep ing dalem bumi iku illa 'alallahi angin iku tetep ing ngatasé Allah. Iku illa 'alallahi angin iku ing ngatasé Allah rizquha utawi rizkini dabbah. Rizquha utawi rizkini dabbah kama kaya keterangan silaima ja kang teko apa ma teko fil khabari kang tetep ing dalem hadis. Fil khabari kang tetep ing dalem hadis ada cerita innallaha khalaqa tayran akhdara fil hawa'i wa ja'ala ala wahri rumhan wa tahta batni rumhan akhar ila akhirih. Nyatani dawuh innallaha ta'ala satuhuni Allah ta'ala. Innallaha ta'ala satuhuni Allah ta'ala iku khalaqan dadekaken sapa Allah tayran ing manuk sifate tayran akhdara kang ijo apa tayran dadekaken fil hawa'i kang tetep ing dalem awang-awang. Wa ja'ala lan dadekaken sapa Allah ala wahrihi ing ngatasé gegere tayran rumhan ing barang kang kaya tumbak. Rumhan ing barang kang kaya tumbak watah tambak nihilan ing dalem ngisor-ngisore wetengi tayron. Lan ing dalem ngisor-ngisore wetengi tayron rumhan ing kaya tumbak. Rumhan ing barang kang kaya tumbak akhara kang weni apa rumhan. Wa khalaqa lan dadekaken sapa Allah. Wa khalaqa lan dadekaken sapa Allah hutan ing iwak gedhe. Hutan ing iwak gede fil bahri kang tetep ing dalem segara. Yakulu kang mangan apa hutan as-samaka ing iwak segara iwak cilik wayat khululan melebu baina asnanihi ing dalem antarani pira-pira untune hutan apa lahmus samaki dagingi iwak wayadurruhu lan melarati apa lahmus samaki ing hutan wa yu'limuhu lan ngelarani apa lahmus samak ing hutan lan ngelaraaken apa lahmus samak ing hutan fayukhriju muka ngetokaken apa hutan roksahu ing endase hutan ngetokaken minal ma'i saking banyu wa yaftahu lan buka apa hutan famahu ing cangkeme hutan. Fayaji'u mukonu teko apa dalika tayruh mengkunu manuk al akhbaru kang ijo apa dalika tayr. Fayadkhulu muka melebu apa dalika tayr melebu baina asnanihi ing dalem antarani piro-piro untune hutan. Keliru. Fayadkhulu muka melebu apa dalika tayr fi famil huti ing dalem cangkeme iwak. Yakulu hale mangan apa dzalika thair ma ing barang silaima
kana kang ono opo ma iku baina asnanihi ing dalem antarani piro-piro untune hutan. Wa kana lan ono opo arrumhani barang kang kaya tumbak loro. Barang kang kaya tumbak loro iku ka'amudaini kaya cagak loro fi famil huti ing dalem cangkemi iwak. Iwak ikan yang besar. Layak diru hale ora kuasa apa hutan ala mutlihi ing ngatasé mamah dzalika qair. Wa aklihi lan mangan apa dzalika qair lan mangan apa dzalika qair. Mangan wa aklilan mangan apa dzalika qair. Falamma faniyah muka semangsani wis entek apa Allahmu mengkono daging mimbaini asnaihi kang tetep kang saking antarane piro-piro untune hutan yatiru muka mabur apa dzalika qair fil hawai ing dalem awang-awang. Wa ja'ala lan tati'at sapa Allah Ta'ala rizqahu ing rizkini dzalika qair mimbaini asnanihi saking piro-piro saking antarane piro-piro untune hutan. Wayan diulan bali opo alhutu iwak mungkun iwak bali ila makanihi maring panggonane hutan. Wayastarihu lan istirahat opo hutan bisa babihi kelawan sebab dalika qair. Wayakunu lan ono opo kulu wahidin saben-saben siji minhuma saking karone hutan lan dalika qair iku sababan dadi sebab lil akhari kadue wenai wala yatruku lan ora ninggal sapa Allah at-tayra ing manuk bila rizkin kelawan tanpa rizki. Fakaifa muka hale kaya apa yatruku ninggal sapa Allah al insanam ing manungsa bila rizkin kelawan tanpa rizki. Di al-hadithus itu sebenarnya mengenai masalah rizki. Jadi kita sebagai seorang hamba jangan sampai lantaran rizki kita itu bisa meninggalkan ketaatan terhadap Allah, meninggalkan apa yang diperintah oleh Allah dan kemudian melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Nih ada suatu kisah, nih kalau rizki itu Allah pasti bersiapkan. Semua makhluk pasti punya rizki. Allah tidak pernah meninggalkan satu pun dari makhluk Allah tanpa makan, tanpa rizki. Seperti di sini hikayatun ya ikhwani, la taghtammu ala rizki wa la yamna'kum rizqukum anit ta'ati bisababi qaulillahi ta'ala wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Jadi ada suatu kisah. Jadi kita itu dianjurkan jangan sekali-kali kita itu susah dengan rizki. Dan jangan sampai rizki kita itu bisa menyebabkan kita tidak taat kepada Allah. Kenapa? Allah sudah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Tidak ada hayawan sekecil apapun di bumi itu tanpa rizki. Semua dapat rizki dari Allah. Sebagaimana ini ada suatu kisah di dalam hadis, kama ja'a fil khabari innallaha ta'ala khalaqa tayran akhdara fil hawa'i wa ja'ala 'ala dhahri rumhan wa tahta batnihi rumhan akhar wa khalaqa hutan fil bahri ya'kulu samaka wa yadkhulu baina asnanihi lahmus samak wa yadurruhu wa yu'allim wa yu'limuhu wa yukhriju ra'sahu minal ma'i wa yaftahu famahu fayaji'u dhalika at-tayr al-akhdar fayadkhulu fi famil hut ya'kulu ma kana baina asnanihi wa yakunu rumhani ka'amudaini fi famil huti la yaqdiru ala mudhi aklihi falamma faniya lahmu min bani asnai yatiru fil hawa ja'alallahu ta'ala rizqahu min baini asnanihi wa yarji'ul khutu ila makani wa yastam bisababihi wa yakunu kullu wahidin minhuma sababan lil akhar wa la yatruku tayra bila rizkin fa kaifa yatrukul insan bila rizkin. Ini ada suatu kisah.
Jadi Allah itu menjadikan seekor burung yang warnanya hijau ada di angkasa. Dari atas, dari punggungnya burung itu Allah membuat, dengan Allah dijadikan ini seperti tumba. Dan di bawah perutnya juga sama seperti tumba, jadi untuk menahan. Kemudian setelah itu, jadi Allah menjadikan burung yang hijau, di mana dari atas dan bawah, dari punggungnya berarti ini ya, ada Allah menjadikan sesuatu seperti tumba, dan di bawah perutnya juga Allah menjadikan sesuatu seperti tumba. Di samping itu, wa khalaqal hutan fil bahri, Allah menjadikan ikan besar yang ada di laut yang dimakan apa? Makannya ikan yang kecil-kecil. Setelah itu, wayat khulu baina asnailah musamaki wa yadul wa yu'allimu wa yukhriju lah ra'sahu minal ma'i. Jadi setelah ikan besar itu makan ikan-ikan yang kecil, dagingnya ikan yang kecil itu masuk di antara giginya ikan yang besar. Sehingga dengan adanya daging tersebut merasa membahayakan, merasa ikan tersebut, ikan yang besar itu merasa sakit. Karena tidak tahan dengan rasa sakit, akhirnya ikan yang besar itu mengeluarkan kepalanya dari air. Jadi kepalanya ke atas. Kemudian membuka mulutnya ikan. Jadi setelah ikan itu mengeluarkan kepalanya dari air, kemudian ikan yang besar itu membuka mulutnya. Di saat ikan itu membuka mulutnya, datanglah burung hijau yang dijadikan oleh Allah tersebut. Yang Allah menjadikan burung hijau itu dari atas dan bawah perut ada sesuatu yang keras seperti tumba. Jadi, setelah membuka mulutnya, burung tersebut hinggap masuk ke dalam mulutnya ikan besar, masuk nih, dan makan daging yang ada di antara gigi-giginya ikan yang besar tersebut. Wa yakunu rumahani ka'amudaini fi famil huti la yaqdiru ala mudhi wa aklihi. Sesuatu perkara yang dijadikan oleh Allah terhadap burung yang seperti tumba, kedua tumba itu untuk apa? Seperti sebuah cagak, sama dengan pondasi sama cagak yang ada di perutnya ikan besar, sehingga ikan tersebut tidak bisa memakan burung yang sedang makan tersebut. Yang makan apa? Makan daging yang ada di giginya ikan tersebut. Setelah ikan yang ada di giginya ikan besar tersebut habis, setelah habis dagingnya ikan kecil di antara gigi tersebut, barulah burung tersebut terbang lagi ke angkasa. Nah, disinilah Allah menjadikan rezekinya burung yang hijau tersebut di mana? Ada di antara giginya ikan yang besar. Dan setelah habis selesai, barulah burungnya terbang, ikannya kembali ke tempat dan istirahat. Kenapa? Ya justru mesti sangat lelah. Wa yakunu kullu wahidin minhuma sababan lil akhar wa la yatruku bila rizkin. Fa kaifa yatrukul insan bila rizkin? Jadi setiap satu nih antara burung dan ikan yang besar itu merupakan menjadi sebab kepada yang lainnya. Lah, ikan yang kecil dimakan oleh ikan yang besar, kemudian sebabnya ikan yang kecil itu menjadi sebab makan rizkinya seekor burung. Allah tidak meninggalkan seekor burung pun tanpa rizki. Bagaimana dengan manusia? Tanpa rizki pasti ada rizki. Cuma rizkinya itu beda-beda. Jalannya itu juga beda-beda. Jadi seumpama ada orang dikasih uang, nah itu sebenarnya gimana? Berarti rezekinya orang itu dari orang tersebut. Bukan berarti lah, makanya ketika kita itu memberi sesuatu kepada orang lain, entah itu berupa uang apa saja,
jangan sampai kita itu minta imbalan untuk dihargai atau dan lain sebagainya. Kenapa? Karena itu sebenarnya rezeki dari Allah. Jadi rezekinya orang tersebut melalui orang yang memberi. Niki rezeki. Jadi kita itu tidak bisa, kalau kita ingat, Allah memberi rezeki juga bukan berarti kita itu tanpa kerja. Lantas pasti Allah itu memberi rezeki kepada saya, pasti. Kemudian kita itu duduk saja ada di atas kursi. Kalau Allah memberi saya makan, pasti saya makan sekalipun saya di kursi. Ya nggak mungkin lah. Kita itu diberi rezeki ya kita usaha. Kita itu mencari pekerjaan lah nanti buat makan. Lah perkara kita nggak dapat kemudian ternyata diberi orang, nah itu rezeki kita. Jadi kita tuh jangan sampai salah alamat. Saya yakin bahwa Allah itu memberi, pasti juga, tapi jangan sampai kita itu harus berusaha. Lah Rasulullah utusan Allah ya, termasuk makhluk Allah yang sang. Bahkan Rasulullah itu apa yang akan diminta pasti diberi. Tapi bagaimana Rasulullah tidak? Rasulullah itu masih kerja. Itu menunjukkan bahwa kita itu juga harus kerja. Nah, seberapa rezeki kita, ya di sanalah rezekinya. Ya, kalau sudah menyadari semua itu, kita tidak perlu bingung-bingung ya. Kita tidak perlu bingung, khawatir tidak makan, khawatir tidak, ya memang kita itu ya kerja. Apalagi zaman seperti sekarang sulit semuanya. Kita butuh kerja untuk mendapatkan uang untuk kita makan. Nah, jangan sampai rezeki tersebut kan cuma seperti ini. Rezeki tersebut menyebabkan kita itu meninggalkan perintah Allah. Jangan sampai kita itu melabrak apa? Kita itu apa yang dilarang oleh Allah kita terjang, jangan sampai. Nah, rezeki ada kalanya rezeki itu haram, ada rezeki itu halal, beda-beda. Cuma kalau rezeki yang tidak halal tidak diridhai Allah oleh Allah. Jadi rezeki itu yang halal, yang haram itu sama rezeki. Dan ini sama-sama rezeki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fi hikayatin lan iku tetep ing dalem wa fi hikayati Ibrahim ibni Adham rahmatullah alaihi, lan iku tetep ing dalem ceritani Ibrahim bin Adham. Wa kana sababu taubati utawi dawuh wa kana sababu taubati, wa kana lan ono apa sababu taubatihi, sebab taubate Ibrahim bin Adham iku anna usatuhuni Ibrahim bin Adham iku kana ono sapa Ibrahim bin Adham yauman ing dalem siji dina minal ayami kang saking pira-pira dina iku kharaja metu sapa Ibrahim bin Adham ila saydi maring berburu. Fanazala moko leren sapa Ibrahim bin Adham manzilan ing panggonan ing siji panggonan atau panggonan siji, wa basa qolan beber sapa Ibrahim bin Adham as-sufrata ing lemek panganan. Liyakula as-sufrata ing lemek pangan, liyakula darapun mangan sapa Ibrahim bin Adham apa-ama ing panganan. Fa bainama huwa muko ing dalem waktuni utawi Ibrahim bin Adham iku kadalika koyok mengkuno basata sufrah ja'a muko teko opo hurabun gagak wa akhadalan ngalap opo hurabun minas sufrati saking leme panganan mangan ngalap khubzan ing roti bimingko rihi kelawan cucuke wuro wator lan mabur opo hurabun fil hawai ing dalem awang-awang. Fata'ajjaba moko gawa sapa Ibrahim bin Adham sapa Ibrahim min dalika saking mengkunu tingkai urabat. Warakibah lan numpak sapa Ibrahim bin Adham farasau ing jarani Ibrahim bin Adham. Wa dhahabalan budalan sapa Ibrahim bin Adham ila khalfi
toiri maring burini manuk. Hatta soida sehingga munggah opo al urabu manuk gagak ilal jabali maring gunung. Wa qabalan ilang opo huruf an aini Ibrahim saking pandangani Ibrahim bin Adham. Fa soida muko munggah sapa Ibrahim bin Adham aidon hak podo karo uraban. Munggah al jabala ing gunung li talabil urabi krono nuprih manuk gagak. Faro'a muka ningali sopo Ibrahim bin Adham mim ba'idin saking panggonan kang adoh dzalikal ghuraba ing mengkono manuk gagak. Falamma dana muka semangsani parat sopo Ibrahim tara muka mabur opo al-ghurabu mengkono manuk gagak. Faro'a muka ningali sopo Ibrahim bin Adham rajulan ing wong lanang masdudan kang den cancang sapa rajulan bil habli kelawan tampar. Muntajian hale turu miring sapa rajul ala kofau ing natase kitoke rajul. Falamma ra'a muka semangsani ningali sapa Ibrahim bin Adham ningali dzalika rajuli ing mengkono wong lanang ala hadhil halati ing atase ing ikilah tingkah. Nazala muka mudun sapa Ibrahim bin Adham am farasi saking jarani Ibrahim bin Adham wahalla lan ngudari sapa Ibrahim bin Adham shidadahu ing cancangani rajulan wa sa'ala lan takon sapa Ibrahim bin Adham an hali saking tingkai rajul wa qissati lan ceritani rajul. Faqala muka ngucap sopo arraju wong lanang ini satuhuni ingsun iku kuntu ono sopo ingsun iku tajiron dagang sopo ingsun. Fa akhadani muka nyekel ingsun sopo kutoon piro-piro sopo kutoon toriki piro-piro begal dalan wa akhadu lan ngalap sopo kutoon torik ma ing barang kana kang ono opo ma iku mai sertani ingsun bayani mak minal mali saking bondo. Wa qataluni lan mateni sapa kutok tarik ing ingsun wa syadduni lan naleni sapa kutok ing ingsun wa tarahuni lan buang sapa kutok ing ingsun fi hadzal maudi ing dalem ikira panggonan wa sarah lan dadi iku likatu ingsun apa sab'atu ayamin pitung dina. Kula yaumin ing dalem saben-saben dina yaji uteko apa al-ghurabu manuk gagak bil khubzi kelawan goroti. Waya jenis sulan lungguh apa ghurab ala sadri ing atase dodo ingsun. Wayak silan mecah apa wat al khubza ing roti bimin kori kelawan cucuke ghurab. Wayan ta'lan nyele apa ghurab ing khubzan fi fami ing dalem cangkem ingsun. Wa ma tarakni lan ora ninggal ing ingsun sapa Allahu Allah jai'an haleluwes sapa ingsun fitil kal ayami ing dalem mengkuno pira-pira dina. Farakibah muka numpak sapa Ibrahim farasa ing jarane Ibrahim wa ardafa lan boncengaken sapa Ibrahim bin Adham ing rajul. Wa ja'alan teka sapa Ibrahim bin Adham bihi kelawan gawa rajul ila maudhihi maring panggonane rajul. Alladzi kana kang ono sapa Ibrahim bin Adham iku nazala manggon sapa Ibrahim bin Adham fihi ing dalem maudhihi wa tabalan taubat sapa Ibrahim bin Adham Ibrahim bin Adham wa raja'alan bali sapa Ibrahim bin Adham ila Allah taala maring Allah taala wa naza'alan nyopot sapa Ibrahim bin Adham siyabau ing pira-pira dodote Ibrahim bin Adham al-fakhirata kang oncor-oncoran kang agreng-agrengan sama kang agreng-agrengan apa siap. Wala bisa lan nganggo sapa Ibrahim bin Adham as-sufa ing wulu wa aqtaqulan merdekakan sapa Ibrahim bin Adham abidahu ing pira-pira kaulani Ibrahim bin Adham wa auqafah lan makofakan sopo Ibrahim bin Adham aqarahu ing pekarangane Ibrahim bin Adham wa amlakahu lan pira-pira barang kang den miliki Ibrahim bin Adham wa akhadha lan ngalap sopo Ibrahim bin Adham biadi kelawan tangani Ibrahim bin Adham aswan ing tekan wa tawajjalan madhep sopo Ibrahim bin Adham ila Makkah kelawan maring Mekah bila zadin kelawan tampo
sangu wala rohatin lan tanpa tumpaan. Wa tawakkala lan pasrah sapa Ibrahim bin Adham ala Allahi ing atase Allah, walam yuhtamah lan ora susah sapa Ibrahim bin Adham ala zadi ing atase sangu. Walam yabqa lan ora kali sapa Ibrahim bin Adham jai'an haliluwe hatta wasala sehingga tumeka sapa Ibrahim bin Adham ilal Ka'bah maring Ka'bah. Wa syakara lan syukur sapa Ibrahim bin Adham Allah taala ing Allah taala. Wa asna lan ngelem sapa Ibrahim bin Adham alaihi ing atase Allah. Qala dawuh sapa Allah, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu innallaha balighu amrihi. Ing dawuh mungkin wa qala dawuh sapa waman sapa Allah, wa may yatawakkal ing dawuh wa may yatawakkal. Waman utawi sapa ni wong iku yatawakkal pasrah sapa man ala Allah ing atase Allah, fa muka utai Allah iku hasbu nyukupi sapa Allah iman. Innallaha satuhuni Allah iku balihu amri dan kang nekaaken ing perkara nikman. Wa qad ja'ala teman-teman dadekaken sapa Allahu Allah likulli syai'in maring saben-saben suwiji-wiji qadron ing kira-kira. Al ayata nyempurnakno sira ing ikilah ayat. Jadi qala wa may yatawakkal niki firman Allah. Nah niki ada kisahnya Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham niki kisah sebab musababnya Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham itu orangnya kaya raya tapi sulit untuk memberi bantuan. Ini Ibrahim bin Adham. Nah ini sebab musababnya Ibrahim bin Adham bertaubat pada suatu hari ketika beliau itu berburu naik fanazalah, kemudian berhenti di suatu tempat dan membuka niki sangu untuk dibuat makan. Jadi nyangu buat bekal, membuka bekalnya untuk dimakan. Tapi pada waktu Ibrahim bin Adham itu menggelar tikarnya, ternyata tiba-tiba datang seekor burung gagak dan mengambil rotinya, dicucuk terbang. Dengan kejadian tersebut Ibrahim bin Adham tanya, ini ada apa ini? Kok ada burung gagak langsung mencuri mengambil roti saya? Akhirnya Ibrahim bin Adham itu mengikuti, naik kendaraan kudanya lagi, mengikuti burung kemana saja burung tersebut, sehingga pada akhirnya burung itu naik gunung dan tidak terlihat oleh Ibrahim bin Adham. Akhirnya karena burung itu tidak kelihatan, akhirnya Ibrahim bin Adham itu juga ikut naik ke gunung mencari burung gagak. Nah dari kejauhan Ibrahim bin Adham itu melihat burung gagak tersebut. Setelah dekat, ternyata Ibrahim bin Adham melihat seorang laki-laki yang sedang diikat, ditidur miring. Nah ini tidur terlentang, tidur miring ya. Falamma ra'a Ibrahim dzalika rajul ala halati nazalah amfarasi. Setelah melihat keadaan laki-laki tersebut, Ibrahim bin Adham turun dan menolong membukakan ikatan orang tersebut dan tanya, kenapa sampai seperti ini? Akhirnya orang laki-laki tersebut cerita bahwa dia adalah seorang pedagang yang sudah dibegal. Jadi semua yang ada diambil dan orang laki-laki itu dibunuh sebenarnya. Tapi Allah kan tidak menghendaki laki-laki itu mati. Setelah merasa dibunuh, diikat, dilempar ke jurang. Sampai selama itu, saya di sini tuh selama 7 hari. Tapi setiap hari burung gagak itu selalu datang membawa roti. Jadi burung gagak itu nanti duduk di atas dada saya, kemudian menghancurkan roti dan dimasukkan ke mulut saya. Jadi Allah tidak pernah meninggalkan saya dalam 7 hari dalam keadaan lapar. Nah, dengan adanya kisah tersebut, Ibrahim bin Adham barulah menyadari semuanya. Niki sebab musababnya Ibrahim bin Adham itu akhirnya bertaubat. Naik
bin Adham naik kuda lagi sambil membawa orang tersebut. Setelah sampai dan Ibrahim bin Adham bertobat kepada Allah, kembali kepada Allah. Semua pakaian-pakaian yang bagus dibuka, tinggal pakaian yang dipakai pakaian yang tidak baik. Budak-budaknya yang banyak itu dimerdekakan semua, dan semua hartanya diwakafkan oleh Ibrahim bin Adham. Beliau hanya membawa tongkat dan ingin menuju ke Mekah tanpa membawa sangu. Beliau benar-benar orang kalau memang benar-benar tawakal karena Allah dan niki tanpa membawa sangu sampai di sana, hanya bersyukur. Setelah sampai di Mekah bersyukur. Ibrahim bin Adham selalu memuji kepada Allah dan ingat doa, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu innallaha balighu amri. Jadi kalau memang orang itu benar-benar tawakal kepada Allah, Allah akan mencukupi. Nah, sekarang kita gini, lah orang tawakal itu bagaimana? Bukan berarti jadi kisahnya Ibrahim bin Adham itu jangan sampai kita salah paham. Artinya salah paham juga, oh kalau gitu saya tidak mau kerja, ya salah juga. Bukan seperti nah, kita tawakal kepada Allah, kita itu berusaha, kita itu mencari nafkah, berusaha semampu mungkin lah. Perkara nanti Allah memberi banyak seperti apa kita terima di sini. Artinya tawakal bukan berarti kita tawakal itu lantas kita tidak kerja. Ya bukan seperti itu namanya tawakal yang salah. Kadang-kadang orang itu salah alamat. Tawakal, saya tawakal kepada Allah, amalnya, ibadahnya nggak ada. Bilangnya saya tawakal, tidak kerja, tidak minta-minta, ya itu salah 100%. Bukan seperti itu tawakal. Tawakal ala Allah, menyerahkan diri kepada Allah, kita berusaha sambil berdoa. Apa yang diberi oleh Allah kita terima, kita syukur, itu namanya tawakal. Ada orang sakit, sama dengan orang sakit, saya tawakal kepada Allah, kalau Allah menyembuhkan saya tanpa periksa, tanpa ini, pasti Allah menyembuhkan. Itulah tawakal yang salah alamatnya. Kita berobat bagaimana nantinya. Nah, perkara Allah itu pada akhirnya mengambil kita, ya kita terima, kita ikhlaskan. Itulah namanya tawakal. Dari kami cukup sekian. Apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.